Bon tardi na tur nos oyentesnan di 94.7 Voz di Boneiru. Awe trobe un bia mas nos ta den e programa Mi Deporte 94.7. Awe ta dia dies di januari. Ya nos por bisa un tercera parti di januari a bai ke ta bai bula, kere ke ta bai un tiki mas rapido den pensamento ta depende si di nos mas rapido ke esun ka kaba. Pero laga nos hasi nos maximo esfuerzo pa nos un aña fructifero y tur cos cu bini cu nos por enfrenta nan cu mentenan positivo riba tur tereno. Den e caso aki sigur den deporte rey futbol cu e programa aki ta sostene. Pa nos tur keda positivo i hasi e kosnan manera mester ta korekto. Ora ku tin kos ku no ta asina korekto, atendé ke persona òf e instansia konserní promé ku nos grita rònt, manera ta bisa rònt bazuina den hulandes, pa kosnan kana mas bunita posibel ku den pasado. Esei nos por sigur sigur. Awe nos tin nos direktor, direktor no, nos tin awe nos presidente. Di FFB, anto nos tin tambe señor Ryan Marta cu lo bay combersa cu nele riba tur loke nan cu ta acontecime cu mester ta na altura, nos mester ta na altura di djele. Dus scucha cu atencion, si bini cu pregunta, bin cu preguntanan al caso y mi ta kere preguntanan direct dirigi na señor Valentin, locual cu hopi bia aña pasa tabata sucede cu si puntra Valentin con Valentin ata Valentin a troba un bia mas den programa aki na Nacional bin cu pregunta pero bin cu preguntanan concreto cosnan relevante cosnan bon cu nos por papia riba dje. Ryan palabra ta na bo. Un bon tardi un bon tardi nos radio oyentesnan mi tin ki manda un cordial saludo pa mi amigo Renny Winklaar hombre Renny Winklaar a sali awe den Vigilante no su potret di mas bunita pero bo mester a caba Renny ta den corant si anto e ta bisa duidelijk Renny Winklaar lo transmiti Den futbol aña na FFK. Nos ta hasi propaganda e perato djai nan ta bisa nos menciona cua radio, pero cumpra bo vigilante anto ora bo ta sa na unda red di ta bay transmiti durante di weekend aki na Corsou. Manera nos a bisa nos tin awe un entrevista cu e presidente di FFB. Den cuadro di esey pa e entrevista cana mas supel cu ta posibel mi a pidi pa nos por wanta e yamadanan un rato te cu mitar sigur. Anto despues di nan nos lo habri pa yamada. Pero esei ta duna e oyentenan tambe oportunidat pa skucha di Ludwig tambe i skucha e mensahe ku ke trese pa ku bosnan. Despues mi ta sigui mesora Luti, un bon tardi, bon bini den e programa. Bon tardi, danki Ryan. Pueblo kompleto, bos di Boneiru, un bon aña, tur kos bon. Pa e aña aki mi ta kere ku deseo di tur hende lo wòrdu kumplí. Manera ta nos tur tin bon deseonan, wel, un bon deseo pa tur hende. Exacto, danki Luti. Luti, djis pa nos tin e publico sa mesora, Luti ta presidente di Federacion di Futbol Boneriano. Con largu caba? Diesun aña. Diesun aña caba. Bueno, diesun aña caba bo ta presidente. Nos ta para awor aki dilanti di un continuacion di campeonato. Bueno, ya caba bo tin diesun campeonato bo por bisa trae lomba. Nos ta pará dilanti di kontenshon di kampionato ku ta tin eigentlik na nos parketo ta tin un un stòp un rato den dje na desèmber kòrtiku di tres wega i nos ta kontinuá awe. Kon nos ta pará pa e wega djawe? Laga nos kuminsá ei. Bon wak, tur kos ta kla pa e wega djawe. Tabata tin den desèmber tabata tin un ta bisa un misunderstanding entre rèfri ku FFB pero esei a sinta na mesa pasobra mi ta kere ku wak tur bo por tin diferensia di opinion pero ta na mesa bo ta Bo ta sinta, anto bo ta regla nan. E manera ku nan hasié no ta esun di mas bunita, ku men di, pero ta kosnan di bida, anto nos tin ku biba ku esei tambe, anto pero nos a regla tur kos pa ku tur nan petishonnan ku nan tabata tin, anto pa nos por sigui dal bai. Is pa oyentenan sa, mi a puntra Luti bai suave ku ne òf duru, di ku mi raña bin duru. Ora mi ke bisa mesora den esaki mi ke bai ku e siguiente pregunta, Na momento ku rèfri tuma akshon riba vèlt, Accion, saca carchi corá of whatever, tin un consecuencia mará na dje con este proceso ki ta cana. Ora ke saca un consecuencia Sí, pa e nan bisa un hungador. ca un hungador haña un carchi corá pa bringa, tin un consecuencia mará na esaki con e proceso ki ta cana. Sí, wak. Ora un hungador carchi corá, e regla ta bisa bo ke men di pa pa regla bo tin ku sinta un wega afó, anto e ta traha un raport, anto e raport ta bai na e na strafcommissie. Anto strafcommissie tin ku atendé e raport Dentro di temponan poné den regla, anto e ora nan ta e strafcommissie ta disidí ora ta cuantu straf hende ta haña cu e ta keda ken wega so of e ta haña mas of esei ta strafcommissie. Men di esei FFB eigenlijk no eigenlijk no mag mete den pasobra esei tin strafcommissie anto strafcommissie ta disidí riba straf. Oke, bon, piska mi ta piska. Dikon mi ta piska? Pasobra mi ke yega un kaminda. Nos ta bisa ku ta tin un insidente na rèfrinan na desèmber, kampionato a para. Pero laga nos bisa e tres kampionatonan ki sigur ta pintá pa aktonan dudoso di rèfrinan, bayendo bèk ku un par di un aña pasá òf un tiki mas largu ku aña pasá nos ta ta sintá ku rèfrinan ta ta subi vèlt bou di influensha di alkohòl, despues tin un insidente un tras di otro. Si tin un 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 hierarkia establesé ku tin konsekuensia pa ku hungadó. Tin un sistema tambe ku tin konsekuensia pa ku rèfri na momento ku kada bes e kosnan ki ta keda sosodé pasobra no ta promé biaha lo tin. Bon wak, si regla no tin p'esei, pero tin regla skibí, pero tin regla si di étika tambe ku men di ku por apliká i lokual nos ta bai hasi ku men di pa bo buska tin un referee department. Esei ta esei nos ta traha henter aña pa nos traha e struktura pa enki nos kuminsa ku dentro. Anan e ref department ei esei ta bai wak kende ki e aktuashon di referee ke Ke reflek ta bon of lak ta malu, ma no ta bisa ku la bin bo influensia, anto e ora anan ta tuma desishon ke refli si pone refli ki pa e proksimo weganan no ta bin fluit. Kimen pero anan esei ta den nan man pa nan a tuma e sierto desishonnan. Ta bisa pero bo mester tin un hende pa kontrola si, pasobra bo no por spekula pasobra ke pasobra un of dos ta bisa wak. Baas, goeie baas bestaan niet. Want de ref tampoco niun no ta bon. Ke men di paso Nos tur por siña. Si, nos tur por siña paso wak ora mi perde ta e ref su falta. Mi haña shen gol mi no engalan, pero mi perde e ref su falta. Bo comprende? Enton e sort di kosnan bo no skapa nan. Anto, pero bo mester tene, ma no ta bisa ke ref no sa tur hende por faya. Men di pa mi splika poko di mi tabata wega internacional. Kòrfòm un rèfri di Kòrsou, rèfri di FIFA. El a duna un gai kachi kòrá. El a saka dos el duna un gai kachi kòrá. Gai kiko a pasa ku den gai ta tin kachi el. E gai a bai afó, pero el a espera yam'é bis'é tende kita kachi rup'é. El a yama e gai bèk. Tur hende por faya ke ben dia anto ta kos ku por pasa. Anto. E vershil ta tin un arbitrahe. Laga nos prueba ku na Spaña tambe ta tin un rèfri bou di investigashon pasobra el a tuma sierto desishonnan i a bai wes. Na wes nan a bòltu desishon di rèfri pa ku weganan di suspenshon i e hungadó ta wòrdu rekompensá, e rèfri tin but. Ki mi ke dikon mi ta trese esaki dilanti? Pasobra na dado momento e rèfrinan ta eksihí, sòri mi ta bisa kos, nan ta eksihí, nan ta eksihí pasobra na momento ku ora bo ta mira pasobra kualke problema ku ta tin nos no ta bai den detaye si problema. Pero si bo ta bisa bo tin e poder pa para wega di futbòl òf e poder pa presentá na un trabou pero bou di influensha, ta yega na un momento tambe ku bo mester tin debernan tambe ku bo tin ku kumpli kuné. Anto e ta parse ku kada bes ku ora nan ta den e poder ku nan por hasi, nan ta hasi. Pero na otro banda ora tin algu ku nan ta kometé, no tin nada establesé Pone ku por bisa, wèl nos tambe ta tuma un konsekuensia òf tin kos mará na esaki. Ke men, e no ta un twee wegen verkeer. E ta manera nan tin tur e poder, nan por disidí, nan por hasi, pero na momento ku nan kometé den kualke fayo no tin un arbitrahe men no ta bisa. Mi ta kòrda, mi ta papia kinan te ora nos tabata nara den stadion ainda, mi ta kòrda Chalta ta bin sinta ariba banda di nos ku ta nara i ta ta hasi raportashon di e weganan. Pa wak kon ta bai. Mi no ta sa ku referee department temporada e tabata ta of kon ku e ta ta, pero ta tin algu. Anto mi ta sinti ku den e parti di referee na luga e bai dilanti ku for di temporada ku nos ta ta den stadion ainda di playa aki e mester bin adelanto. Anto e ta sinti manera ku einan presidente di futbol tin diesun aña ta organisa futbol, futbol ta desaroyo ta bai dilanti, pero den e parti di referee nos ta manera para na mesun kaminda ku nos tabata ta dies aña pasa. Sorry. Bon, a nos ta para mes kaminda pasobra wak nos ta sigui eduka referee nan. Ay, dies aña pasá tambe, si bo si bo puntra esnan di dies aña pasá luti, nan ta bisa bo, nan ta ta mas mion eduká atrobe. No, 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 wak tur tur kos tin su desaroyo. Dies aña tambe tin un desaroyo, anto bo pa bo yega pa e, bo no ta bisa pa mi sankshoná e referee nan, mi mester tin hende ku por kontrolá, anto mester tin hende ku por kontrolá si. Ke men di no por hende ku ta bin, pasobra nos stima redu. Ke men di esei ta nos kos, pasobra nos mi por straf hende a base di redu. Ke men di bo mester por Mi tene ki bèrdat e ref ki ta aki ku tal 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 kos, anto ta p'esei mes bo bo mester bin ku e departamento anto ku hendenan a lo bisa neutral, hendenan ku no tin nada ni pasobra mi no laga ref mi a kontrolá ref, ta ku loke mi ta hasi. Anto esei ta e, ta p'esei mi di nos ta papia riba e tópiko rato pasobra mi ta sinti tòg pasobra futbòl ta bai kuminsá bèk, danki Dios e ta kuminsá ku un wega kayente awenochi, sigur sigur un wega ku mi ta kere Boneiru bai wak e wega aki ta Flamingo kontra Real esaki ta bo final di lastu kampionato ke men esaki sigur. Un tin awa pa laba, nan tur dos tin kos pa midi forsa. Pero echo ta, bo ta bin tòg si tras di un, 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 bisa, Un un am un tik tin un mi ta kere tantu den tur ekipo tin un tiki marga den nan patras i garganta di no por hunga tres. Ami sa mes ku di e representante di ekiponan ku mester hunga ta bisa ku ora bon nos hungadónan ta traha ku rooster. Ora nos haña rooster nos hungadónan tin ku pidi liber. Nos no ta un nos tin ku keda pariba nos hunga un un liga amateur nos ta. Nos hungadónan no ta profeshonal esaki no ta nan profeshon. Nan tin nan profeshon i banda di nan profeshon nan ta hasi e deporte aki pa duna nos un show ke men ami semper elogio pa tur e hungadónan ku ta bin pero elogio pa tur e teamnan ku ta prepará pa nan presentá pero na momento ku teamnan ta hasi tur kos den nan poder pa kumpli ku regla anto kosnan asina ei ta stroba ku ta kosnan eigenlik bo ta bisa kosnan minimal chikitu anto ora ei e ta hasi doló. Sigur e ta hasi doló Si, paso mi ta ta pensá mi a bisa ora mi a cuminsa cu mi ta haña e con e muchachada, paso si mi cu bo tin un desunion nos ta bin sinta na mesa ta regle, pero bo no ta bin pone manera cu chu Si, na mi carganta. Ami yega a bisa na un biaha, anto ami ta stret, un biaha digo mi, ami digo nan, como no bin awe, bo no ta bin mañan tampoco, paso mi no ta payaso tampoco, bo a comprende? Ami asina mi regla ta, bo bisa bo no ta bin awe, Mañan tampoco bo ta bin. Lo mi tin cu busca otro alternativo, pero bo ta bin mas si. Si. Pasobra si no ora mi ta bira, mi ta bira buyoyo, ke men di tabata dicidi ora e pa mi. Anto, Entonces ahí no por. gentleman agreement Luti, laga nos bisa si futbol bo tin diesun aña den como presidente. De diesun aña ei, cuanto bia FB keda sin cumpli cu refri? No bia. Bo a comprende ki mi ke men? A mi Men sa yega bo na un comprende. caminda cu bo no mester, Ya. si bo tin asina tanto aña ta traha hunto, bo no mester yega na medidanan severo. Severo. Bo por yega, si bo ke un reunion, bo mester por exigí e reunion, pasobra bo mester por sinta na mesa deliberá, esei ta lokual ku adulto ta hasi. Pero, manera bo a bisa bo e muchachada, kren, esei ta na momento ku bo ta bai aktua for di bo forsa i mustra bo poder i imponé bo poder riba e persona ku bo ta traha kuné. Anto mi ta haña jammer ku nan, ku eigenlijk e mester por, pasobra si nan ke, nan, nan tin mag di bané, pero e mester ta un twee, tweekantig verkeer. Na e momento aki, nan duna karchi, nan keda sin skibi rapòrt, nan skibi rapòrt, Tur eseinan tin prosesonan mará den FFB manera mi ta komprondé kon pa kana e trayektoria. Tur eseinan ta in place. Lokual ku FFB no tin awor aki ta kon ta aktua na momento ku nan ta kousa tipo di kosnan asina aki. Paso si bo ta traha un kaminda lo bisa internashonal, un kaminda bo ta traha ku federashon di rèfrinan, mi ta suponé ku e liga dor ke ta pèrdè kijkgeld tur eseinan e por hasta kuminsá un un un. Un bisa un wes sumario bisa van hepa bo a kousa mi tantu tantu kos ta bai tin konsekuensia pa kere kada bes bo ta mira esei internashonalmente atrobe. Si no esei ta berdad ki men di bo bo tin rason pero ta bisa poko poko pero bo mesa nos na Bonaire aki bo mesa Bonaire nos tin ku keda anto nos tin un realidat ki men di ku bo ta bisa ref la ta bisa tene ki mi ta bin pa niun hende bin keda komo mi mama ku kone anto tin hopi realidat ku nos tin ku biba kune ora bo den un isla chikito isla grandi nan mane Ora bo bai for ke men di montaña ku ref di lugar mi ta fluit. Bo ta fluit otro lugar ta bin. Pero aki nan ta nos mes hendenan ke men di anto anto nos gusta take chance. A bisa nos nos do ku tur hende nos gusta take chance. Ke men di paso amo ta rayen. Si, no no pero ami ami ta di akuerdo ke si. Bo komprende pero mane bo ta bisa si mester bin un sankshon si paso e mane bo ta bisa e ta tweestrijd ke ta ke men di abo tin Ami tambe tin ki men di reno mes conhuntamente no mester cana pa nos yega paso nos tur ta bienestar den futbol nos ta ki men di cu nos tur merece esina ei ki men di cu mi ta kere lo no tin problema mi ta kere cu no ta bisa den chisuain ta prome bia cu e ref la a Den esaki mi por bisa tambe dia cu mi tin cu sali defende ref tambe cu den pasado mi yega hasi bisa e cobamento di mama cu tur eseinan anto mi yega e bisa tambe lo ta bon pa bin un a bisa un un coach a bisa un mental coach. Pa ku e rèfrinan na momento ku nan ta pasa den proseso asina, pasobra nan tambe ta keda hende. Manera bo ta bisa, un otro kaminda, si bo tunga na, bo ta fluit na China, nan ta papia chines, abo ta komprende chines, nan lo koba bo mama, bo bo tata, bo yu, bo por, bo ta bisa asina, nos yun sa. Pero aki nan e ta hopi, anto hopi bia ta hende ku bo mes konosé. Kibè e ta hopi konfrontante pa ku nan, kibè einan di ku mi digo tin ku sali defendé nan, mi lo a sali hasi esei tambe sigur sigur. Pero ban kambia topiko. Nos ta dis bai elabora di riba bo diesun aña di reinado. Nos konosé futbòl, laga nos bisa, nos konosé temporada tambe. Ame temporada nos hunga futbòl ta tin seis ekipo. Seis òf ta shete ekipo nos ta ta, tur ta tin nan junior, bo ta hunga e wega di junior promé, bo ta hunga e wega di senior despues. Nos a krese. E poblashon di Bonaire a krese, futbòl a krese. Kon Luti mester eksperensiá e desaroyo di krese aki? Anto, kiko ta e kosnan positivo ku esaki ta trese kuné i tambe negativo? Bon wak, positivo ta ku mi bisa bo ku djes aña pasá ora mi bira presidente mi a un federashon sin un bala, sin nada. Nada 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 ke men di ta for djei no so kuminsa bou op ke men di mano ta bisa e komunidat ta krese ke men di futbòl tambe krese miembronan kuminsa bira mas hopi anto bo tin mas kos pa hasi pa kumpli ku tur e miembronan ei so birando hopi tambe e responsabilidat pa kumpli tambe ta bira mas hopi pero ke men di ku mi tin ku bisa nos ta desaroyá. En grandi. Ki ben ku mira kuantu kos FFV tin, kuantu kos FFV ta hasi, kuantu coachnan ta entrenamentu, ref ta entrenamentu, teamnan ta entrenamentu. Ki ben di tur hende ta wòrdu yuda pa desaroyá huntu ku futbòl. Paso si un so desaroyá bai laga e otro, no tin nada na ko'i. Ki ben ta nos tur mester desaroyá huntu pa nos por yega ki ben di pa nos ke ku futbòl. Enton mi tin ku bisa ku nos ta riba e bon kaminda. No yega ainda si. Pero nos ta riba bon kaminda si. Entonces gewoon nos tin ku ta mantené riba bon kaminda aki, anto un dia nos lo yega pa nos bisa ei, ora tur kos en place, mi tin reafru ku tur kos en place ki menti ku nos no tin ningun problema mas. Laga nos para ketu rato ora na bo kampionato diesun, òf lo bisa esun e aña aki ku ta kuminsá e aña aki, realístiko, el a kuminsá mas violento ku tur aña na promé weganan ku bringamentu ku. Ku ku eigenlijk kada problema tur lokual ku mi a ripará, mi a bai afó i mi a ripará ku en prinsipio e wega di afó ta mas, sòri mi ta bisa, mas brutu riba den ora bo yega na nivel di profeshonal nan tunga mas duru, drenta otro duru, pero e komportashon di e hungadónan ta mas profeshonal. Paso tur problema ku tin akinan ku ta bringamentu ta paso un a trapa mi, un a skòp ku ta kosnan ku ta parti di futbòl. Pero den manera ku nos ta reakshoná i e kos ta sali for e man ta kompletamente robes. Kon FFB ta planea pa sigui di paso a trapa mi ta kere a bin ku un bon kampaña disiplina ta gana mas aña pasá a trese esaki pa hubenil anto nos tin ku bisa ku despues di basta un par di aña hubenil a gana un kampionato ku mas tantu mucha ku ever pero sin insidente. Pero e no ta nechi si pa bo kabe un kampionato sin insidente ku bo muchanan. Anto kuminsá ku un kampionato ku manera tres kuater insidente kaba den señor. No, no, bo tin rason pero wak, meskos nan ta bisa disiplina ta kuminsá na kas. Ku den ekiponan nan kuminsá pone disiplina pasobra mi ta sinta mira coach, presidente, ken ku ken, lugánan sinta eduká e muchanan na na banki ta nan meta hesa òp pa bai. Asina nos ta yega. Ke men FFP por tuma tur sorti medida ke ke, pero ku den kas bo no ta bon, bo ta malu bo ta. Ke men bo ta sali fi ora bo subi tereno ei, bo ta subi tereno malu. Ami un a bala, te ami un a bala no, ke men di ku ku bo haña kachi kora, bo haña dos wega, seka FFP, bo tim ta duna bo dos wega. Anto si bo hende ku stima futbol, bo a soba pa bo no hasié. Pero ku awor aki e presidentenan, e direktivonan, e coachnan mes ta hesei e no por bai hasié. Anto ora ku nan bin bèk, bo ta kue nan ku mai felpa. No por drech'é, ami so no por drech'é, ta nos tur huntu mester drech'é. Anto tur ainan lo mester kuminsá. Ami ta di akuerdo, pero tambe mester para ketu si tambe na e echo ku e promé bringamentu ku ta ta un bringamentu, ambos e ora bo ta wak, ami ta disopiando di o o ku mi ta lesa no, bo ta wak E hungadónan ku a bringa envolví kuater wega di sankshon. Mi di, Great! Esaki ta mustra ku nos a sali ku man duru. Di dos insidente di wega tambe kuater òf ta sinku seti. Despues, e di tres wega ku ta tin bringamentu, e weganan a bira dos. Pero, ya, ta esei bo ta mira. Anto ora i kon e promé ku a tira moketa, aña kuater, anto segun e kos ta sigui sosodé mas, ku eigentlik e mester bira mas severo, bo ta mira ku ora e e por parse pa otro ekiponan ku tin voortrekkerij òf ta dependé ta ken, anto ora ei nos ta disidí kuantu wega ta duna, pero no mester ta asina. Anto mi ta mi bisa tampoko ku e ta asina, pasobra naturalmente ami no por lesa rapòrt, úniko kos ta ami ta mira resultado den kos, pero for di pafó sintá bo ta sinti si ku pueblo ta sinti manera hey ta kon bin Esaki na e ta den e incidente aki tur aña cuatro wega anto den e incidente aki dirigente na aña dos wega. Tur cos ta cay ki rapport, anto kiko e rapport ta bisa anto cada suceso ta riba su mes. Por ta laga mi go ehempel, un anto a cachi cora la cana sali ora e ta cana sali la coma mi refri. Esai tin mas castigo p'e cu con bo bo zunda refri con durante wega. Pasobra kiko nan ta husga Pasobra bo a haña kachi, anto ora bo ta bai ofendé. Ora bo ta haña mas mas wega. Ke men ta pensa, ami no por husga esei, ke men di ta pensa tin un komishon ku tin reglanan, mi ku Eddie ta hopi den komishon di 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 kastigu, anto esei nos tabata husga. Ke men bo ta husga kon e aktitut di bo. Ke men di pasobra ku mi no bira tira un makete riba otro. Bu kana bai, bu kana bai, no sa kachi kora. Como nos a tira den cayente wega pasobra mi ta mira amnan ta tira mokete despues mi ta mira nan dor ta cana cana di otro sali veld. Ami mi a bisa nan bon ta bringa bo sa ke bringa aki for tin lugar e bringa no. Pero bo mira ke men di ku ta ey, bo ta bisa ta e aktitut, e mentalidat di di hungadónan ey, ta ke mentalidat ta kita ta bala pa bin hunga, si tackle futbòl ta wek e hòmber ta nan ta tackle bon. Si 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 mi tin. Aha. No esei tambe ta den e parti ey mi ta komprondé. Nos a sigui mesora nos a yega n'e nos a sigui bai riba e tópiko di eigentlik e diesun aña ku ku nos tin den eksistensia di FB. Nos yega na un diesun aña, Luti mester bisa kaba di vários logronan. Mi por pone hopi aserka for di nos un nos prome wega internashonal boy di Concacaf akinan. Nos selekshonnan, ami tin ku bisa fo'i ora mi ta ta mucha, bo ta ta kai boy Antias ainda, bo ta tin ku hunga kontra Kòrsou, awaki bo tin selekshonnan ta sali fo'i U nuebe te ku yega U diesshete te ainda den parti di hubenil, nos Nations League ku a kabi subi bai League B. Kimen tin hopi logronan eigenlijk bou di e pèchi di Ludwig Balentin. Ora bo ta yega asina ku bo diesun aña sintá, Kon bo ta keda tòg fresh pa bin ku inisiativanan nobo òf ban yega mes bien van kiko ta e kosnan awaki ku Luti mester mira e áreanan ki nos mester trese kambio den dje sigur den e próksimo tres añanan ku mi ta bai sinta mas. No, esei sigur sigur. Promé ta nos statuto. Pasobra nos tin poko reglanan ku ta masha antikuá ku pasobra nan ta kuadra ku e tempu djawor aki. Anto e segundo ta, ma no ta bisa desaroyo, anto desaroyo ta sigui, kimen di desaroyo no tin mag di para. Anto pa nos desaroyá nos mester konsentrá riba sierto kosnan, nos mester tin e material, nos mester tin, entonces nos a traha hopi duro riba dje, anto na momento ku ta kla esei anto nos ta bai pa e hungadónan awo. Kimen di ta poko poko kada un bo tin ku kohe pasobra komo e kohe hungadónan promé anto mi ta tin infrastruktura pa nan, kimen di ora ei mi a mele hopi kas, oke mi ta Infrastructuranan ta hopi bon, te men di nan no ta bon hinda completo, pero nan ta hopi bon, ora ki nos ta bay concentra riba hungadornan, te men di. Con asina? Nos ke coachnan, te men di nos ta bay cuminsa entrena nos coachnan, duna nan e toolsnan, te men di pa nos tin echt coach, te men di pasobra laga nos ta frisero pasobra bo hunga bala pa yega pa yega esey no ta coach, te men di con bo tin cu Haña entrenamentu pa coach pasobra den coach tin dos cos tin pa bo siña bala pero tin life skill tambe no ta bisa ta menti pa pasobra e e intencion di futbol tambe ta pa bo crea hendenan bon pa mañan pa e comunidad anto esey nos ta traha riba dje anto bo por conta ke menti cu e statuto esey anto sigui traha riba nos. Ami yo ami tin tin bia insight info nan cu tal bo kico nan manera mester ta un pa. For di ora mi ta ta presidente di komishon for di bo mes komo presidente yega bo ta bai mi van e parti di coach mester kuminsá eduká nan pasobra nos mester kuminsá kumpli ku ta e temporada a wòrdu introdusí club licensing. Atrobe e club licensing ei ta keda resoná durante di ful e trayektoria ora Concacaf a tresé pa bin dilanti pa kumpli ku e parti di edukashon ku tur eseinan ei kon E departamento di club license ta con FFB ta bay traha pa esaki pasobra tur e p'eseinan for di coach education cu tur tur ta sali bini for di e taki di club licensing cu eigenlijk ta un ma trobe mi a tende laatste aki den conferencia cu mi a bay e ta un exigencia sumamente importante pa Concacaf y cada federacion cu ta afilia na Concacaf. E ta berdad, anto nos a purba, no, cada bia nos a pidi dispensacion na Concacaf, anto ora cu no tin dispensacion, pero esai trobe ta responsabilidad di ekiponan. Nos ta manda busca un hende for di Merca, e ta bin, no ta invita tur ekipo, cinco ekipo of seis ekipo ta ta bin. Kico bo ta kere te te cos p'esei? Atrobe mentalidad. Idioma no por ta un cos cu hende nan ta bisa, no, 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 e ta papia spañol, e ta papia ingles. Anto kibo spañol ni ingles no ta nos propio idioma ya. Ten, ten nan ta tin holandes tambe, tin traductor tambe cu ta traduci den holandes. Esai no mester ta un barera pa bo. Kimen di con bo tin cu bin, kimen di entori pa nos. Pasobra e cosnan ta ta asina facil kimen di cu bo por haña nan, pero bo tin cu cuminsa na bin cu un mester interes, antori. Di mes tur kos ta bin, pero ku di parti di Club Economon, Club License, ku nos bai pone, nos, pasobra tin sankshon ku nos por pone. Bisa bo ta, bo no ta partisipá den kampionato. Mesora bo ta tene ku FFV ta kiko, FFV. So ta asina nos ta. Pero asina ta si. Asina ta, asina, asina Concacaf ta preskribí pa ta. 2024 aki, nan di nan ta bai kuminsá pone mas riba dje. Ke men di ku bo no ta lisensiá, bo no por, pa bo kis ora aki. Pa e pueblo ei for. Komprondé. Na momento ku FFB no ta kumpli ku club license, ekiponan di FFB no ta kumpli ku club license, esei tin konsekuensia pa ku FFB? Splika pa nos komprondé. No, pa FFB no, pero pa ekipo si. Pasobra e ekipo no por partisipá na nada. Pero. Na niun wega internashonal. Anto FFB di su parti tambe lo bai pone sankshon, bisa tene aki, manera un hopi pais tin e, bo ta kuinsa kampeonato, bo ta bo ta kuinsa ku min zes punten. Pasobra. Internashonalmente ora ei. No, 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 den Caribe aki mes. Tin, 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 pasobra nan tin, nan tin e club license, ke men di ku bo no kumpli kuné, ke men Bo ta di. kuminsá abou kaba. Bo ta kuminsá abou. Pero esei ta ekipo. Awor, laga nos sigui un tiki mas leu awor. F, Concacaf ta controla, nan ta bisa pero hepa, bosnan como federacion MA no ta poniendo suficiente presion, nos ta mandando, laga mi bisa, mi sa, mi sa, nos ta mandando shen mil dollar pa bosnan, mirando cu esaki no ta yega na e lugar corecto, bosnan no tin club licensing, nan por bisa mientras tanto cu bosnan tampoco no cumpli nos no ta bay, ami no sa, puntra mi ta puntra, esaki si berdad mi no sa. No, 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 nan ta pone esey, locual si nan ta pone ta cu manera cu bo no tin e club license, e ekipo no por participa den nan, nada di nan. Anto e ta benefisioso pa ekipo tambe. Pasobra na momento ku bo yena bo dor ei, Concacaf ta mira bèrdat e ekiponan aki tin nesesidat di tal kos. Pero ku bo no hasié, ke men di nan no sa ku bo tin e nesesidat di tal i tal kos ku nan por yuda bo para ekipo dirèkt. Ke men di bo bo tin komunikashon ku ekipo dirèkt. Pero ta esei anto ta duna benefisio den ekiponan mes pa nan yena e kos di club license. No ta un idea ora ei pa lanta un departamento di club license na Boneiru ku boneriano aden? Wak, ami ta ami ta ami ta kere heilig den nos hende mes por. Si bo konosé mi, ami ta para p'esei. Dikon no na lugá di laga e persona ei bin un bia pa aña? Ku ta bin, e ta, bo no ta manda un persona bai por ta dos luna kana den departamento. Ami ta di zunda un voorbeeld, mi no sa, kana dos luna den parti di club licensing na un kaminda ku si e ta kana bon. Bin ku tur e informashon ei, lanta e departamento aki na Boneiru i kana ful e trayekto ei pa tur ekipo por yega. Anto ora ei tin un persona lokal ku por yega na ekiponan i asistí pa esaki tambe. Mi ta kere esei ta mas benefioso pa tur ekipo. Nos tin, nos tin un hende akinan Ku tin e koe la bai tur kaminda hende la bisa kadje pero anto e ta invita ekiponan pa bin anto pa na na kantor mi ta kere nan ta invita nan hopi bia bin anto e ta sinta e ta yuda nan yena e lokal ku nan tin ku yena pero ta manera mi ta bisa ku hende ekipo lo bin es mas nos ta duna tur ekipo un tablet pa nan por tin dia pa hasi uso di dje. Mi no sa unda e tablet ta di ekiponan, pero nan no ta hasi uso dje. No, no, Anto ora bo no por tira e falta. E tablet ei no ta un tablet. Sorry ku mi ta bisa, nos tur hañ'é e tablet ei ora bo tik awor aki, tres sekondo despues e letter ta sali. Yo menti pero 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 bo tin algo. Pero asta si ta asina mi ta kòrda mi mes sigui papia asta pa bisa mi tambe temporada ei. Mi ta pensa nos papiando ku ei tres aña pasá ki ta kuater aña pasá. Bo, ami ta bisa kinan, Luther bisa, Awe Ryan, laga tur ekipo zonde nos ta bestel tablet nobo. Dis nada no sali afó fe dje, paso mi tampoko no a sigui persiguié mas. Pero bo por tablet nobo ku no ta bini pa bo por haña kos pa bo pone riba e tablet. Ke men di, warda un rato, ke men di pa no ta bisa ta kani mi pa mi kani bo. Ke men di, ami ta sòru pa bo e kosnan, pero abo mes no ta mustra interes. Anto esei nos tin ku kuminsa, ekiponan mester kuminsa mustra interes. Te mende nan no stop di wak ganamentu, wak desaroyo di nos hungadónan. Pasobra ku tanten ku nos ta wak e koi, nos ta bringa ku tur hende. Te mende paso Ed a gana mi, pero Ed ta mion ku mi. Pero mi tin ku bringa ku Ed. Ed, si bo ta mete mei dje, bo ke hasi pregunta semper. Stop e mentalidat, e mentalidat ta malu. Te mende ku futbòl desaroyá, e desaroyá pa nos tur. De akuerdo. No, eigenlijk mi tin pregunta, mi ta skucha boso kombersashon, e ta hopi bon. Mi ta haña ku bo ta hopi bon informá, bo ta bon dokumentá i e forma di trese dilanti bo forma di papia tambe ta bon. Luti tambe su kontestanan ta bon. Un kos mi ta bolbe bisa si, nos tin ku tene kuenta Ku nos generashon na Boneiru aki a kambia ultimo binti añanan aki, pa mi bisa aki de ultimo dies aña. Skucha bon loke mi ta bisa aki. Awe mes mi ta, ante koke mi ta papia mi sa aki, e por ta skucha bo e por ta e den reunion. Pasobra mi tin bon kontakto ku e señora Van Huffelen, kasualmente el a bin abou anto ta tin dos sede ku a bin pa kompañ'é pa su kos ku tin akinan. Anto nan a puntra mi over di e sistema di Boneiru, nan a bisa mi en bèrdat E kosnan ta mira e barki turistanan ta bisa e kosnan aki ta desastroso pa Boneiru. Pero esei ta un kos den mi tin ku bai splik'é den otro formanan. Pero mi ke men pa bo mira ku nos mentalidat boneriano ta praktikamente no ta eksistí mas. Nos norma i balornan tur a bai pèrdí. Bo tin hopi konosementu, bo ta un persona ku pa ami tur e loke no ta papia a base di kiko Leinsen ku tur e kosnan aki, bo ta un hende ku por coach hende, bo por buska hende. Pero bo ta kere na Boneiru ku bo ta haña hende? Mi ta masha pesimista pe babando ratu. Tin No, mas mi ta di kos, akuerdo ku bo. tin mas kos ainda ku mi ta bisa bo kinana. Niun hende no ta interesá manera te ami, Luti, ki tabata hunga bala òf ta hasi deporte. Ami hasi deporte riba mi mes, atletismo, mi siña ku mi mes a kos. Prefi semper a druk mi flanènan, paga mi pasashi, bai Rubo bai kore. Hasi tur awor nos tin tur e kosnan aki pero nos no tin coaching, nos no tin dirigente, nos tin hende ku ta pleita ku otro so, ku ta mas sabe ku otro. Nos ke hunga un futbòl na un nivel profeshonal kaminda ku nos tin e bush league derechi dominá. Mi ta bisa e bruto pa nos komprendé. Awor loke pasa ta. Ku en bèrdat nos por yuda, pero nos mester kuinsa ku hinka disiplina den e muchanan ei, pero e disiplina manera lo ta kompleto bo ta duende di akuerdo esaki, e mester sali di kas. Nos tin, ey, e koki ta ferfelu loke mi ta bisa, nos tin muchu famianan kibrá riba e lugá aki. Anto kon bo ta kere bo kohe mucha bai dirigié? Bo no por. Ami a traha ku miles i miles di mucha. Mi sa ku bo mes por a pasa bou di mi, pero miles i miles di mucha. Mi ku bo a kere no djaki so. Di rond mundu. No, i tur m'a mira, hopi di nan a progresá, m'a mira, laga bisa, den totalidat tin un pershento ku a bai pèrdí. Sea ku nan a mata nan mes, sea ku nan a wòrdu matá ku kiko ku kosnan ei, òf nan a bira handicap, òf nan a kai den pèrdishon di droga, alkohòl ku tur e kosnan ei. Anto awendia ta koné ta vir hoogtijd na bon hulandes. Esei ta vir hoogtijd na Boneiru. Dus, e ta bunita. Pero nos aki, ami ta grandi kaba, mi ke yuda si ku mi eksperensia, pero bosonan ku ta hoben, abo sigur tin hopi konosementu riba e pasa ki sigur bo a papia bo i ku lucha bo di, mi ta kere bosonan mester ku e koki tene duru, anto ser mas severo tambe, pero severo di e parti di disiplina. Ainda nos tin ku yega, Mi ta na mi kere, parecer. si, mi ta kere, Luti tambe sa. Bon, laat mi splika boso ku mi mi ta mi ta presidente di forma tambe. 20 aña pasá mi tabata na un diploma uitreiking. Anto mi ta mira hopi mucha muhé yòn e tempu ei, nan tene 20 aña, nan ta tin un òf dos yu. Ki bo kere bo ta ferwagt despues di dieseis, 20 aña? Kiko bo ta kere? Ken ta bai lanta e generashon? Bo Pasobra ta mucha ta edukando mucha. Juist, anto nos tin ku biba ku e realidat, anto pero esei no ta na Boneiru, esei ta pasa rònt mundu. Anto ta kosnan ku bo, anto esei nos di nos parti nos mester hasi nos esfuerso pa tòg pone muchanan riba e bon kaminda. Ta p'esei mi ta kere aña pasá a bin ku e parti di disiplina ta gana mas, pasobra bo ta mira e nesesidat di komunidat pa ku esei. Anto esei nos tin ku traha riba dje, ke men di tur hende no no tur deporte mes, tur hende, tur lider ban traha riba e pidi. E parti, pa mi bin bek riba e parti nos a kuminsá kuné tambe, e parti di árbitro. Mi ta bisa, den pasado nos a tin árbitro tambe ku hendenan ku amor, ku dedikashon pa e kos, ku outoridat. Bo mira un Aubrey Sealy subi tereno, bo mira un defuntu Chago, na tur un defuntu Chago subi tereno, un Johan, un hòmber, un Boy, e hòmbernan ki subi tereno no, bo ta sinti ku tin un outoridat, un outoridat ta subi tereno. Anto e loke ta pasa awor aki, Nos árbitro ta bunita ku ta mucha yòn, pero hopi den mucha yòn i manera ku ta bisa nan ta bisa hopi hende no ke bai fluit pa loke nan bo sa menshoná ku nos tur sa. Anto nan ke bai hasi koi mes, anto otronan ku ta bin pa hasiele en bes di nan purba nan mantené pasobra mi por ta bai dirigí. Ayera mi ta kombersá ku ku Boris. Mi a bin na rada ayera mi ke sòrte ke tin anto ku mi no tabata por papia laga bisa mi por a papia manera awor ke si dikon? Pasobra mi no tabata sa mi mester a bin radio djaluna, anto djadumingu pa deskuida mi a deskuida dal nèt un tiki kalè di mas. Bo a komprendé? Anto mi sa ku ora mi dal e kos ei mi no por papia bon, anto segun na radio mi ta kuminsá hakel. E ta stroba mi pasobra e no ta Eddie ta papiando ei, ainda un tiki di e koi ta den Eddie. Bo a komprendé? Pero pa hende mira e realidat di ora ku bo ta bai hasi un kos, bo tuma un responsabilidat, bo tin ku karg'é tot e mèt. Anto mi por ta rèfri, anto mi ta bebe fuma, ta koke e pasa, ta luta ki por bisa ku den pasado a pasa, no pa fuma, pero mi ta tuma un árbitro na un bar, un par di hungadó i bala ku mester hunga e momento ei bai den stadion, anto e ta rèfri, e tin ku bai fluit. E ta bisa nan asina aki, mi ta haña boso riba tereno. Mi a bin mi a pone nan na konosementu, pero despues mi di no, mi a kohe. Mi ta bisa, si, mi ta kere, tin un oyente, nos tin un oyente na liña? Hallo, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Ku ken mi tin honor? Ta ku Topo. To, ey, Topo, kon ta? Bon, felis aña 2024 boso kada un. Hopi perseveransha, forsa. Mi prome kos ku mi ta kuminsá kuné, mi ta mira Luti Balentin sintá, el a bisa ku e tin diesun aña komo presidente. Mi ta kòrda diesun aña pasá e prome bia ku m'a reakshoná riba Luti, el a pensa ku lo mi tabata un krítiko destruktivo, pero esei no tabata ta mi intishon nunka. Anto awe bo ta mira adelanto ku tin den futbòl bou di maneho di Luti. Tur e kosnan ku mi a yega bisa Luti mi ta bisa bo di kurason tabata pa motivá bo pasobra e temporada mi tabata haña ku bo tabata un tiki slow. Anto kon ku bai ku bin anke ku nan por ta zona manera krítika ku pa ami tabata konstruktivo. Bo a hasi un bon trabou durante di e diesun añanan. Ke mesun kos ku por ta bo a pensa ku lo mi lo a kibra bo e tempu ei, awor ke mi ta bisa bo ku bo ta hasiendo un bon trabou. Ta e mesun persona. Es mas, es mas, mi kier a puntra algu tambe over di asuntu di pay licen ei. So mi ta komprondé ku tin informashon ku parse ku Concacaf a rechasá último bay licensnan òf ta kon mi no sa e ta den otro. Mi no tin e informashon kompleto, pero mi tin un otro pregunta tambe ku Luti ta einan sintá, esaki ta algu ku mi ta kana kuné p'e aña aki. Nos tin por ehèmpel na Hulanda Errol Joy Santiago. Mi pregunta ta, no ta un persona cu cu nos por busca pa yuda e parti di coordina e e e bijlijstennan y cu tur e e e parti di coachmentonan cu tin? Pasobra con cu bay cu bin na Hulanda si KNVB ta keda haci su usa su experticio enormemente, enormemente, te hasta ekiponan tambe di Hulanda ta kere hopi den den Joy. Anto ami ta kere ku nos mester kuminsá trese nos mes hendenan pa bin hasi e trabou ku nan ta hasi afó, hasié na kas. Un problema nos tin na Boneiru ta manera boso bisa bo raad ei ku nos gusta bringa otro ora ku nos ta trata lokalmente. Nos mester kibra e barera ei tambe. Nos mester respetá kada hende den su sapatu, den su organisashon, den forma ku e ta. Un otro un kos ku mi a tende Luti papia ku ta molestiá mi komo un eks. Dirigente of un ex miembro di directiva di ekiponan of di futbol ta e parti di disciplina cu bo ta haña bo cu tin bia miembro di directiva of tin bia hungadornan cu ta sali fe man rumannan e cos ey ta cuminsa fo'i paden na cas abo como directiva tin cu pone ordo. No ta walk in tin ku ken ku ta yega hunga bala hasi manera ke ko ke den bo team. No, bo mester tin regla i disiplina den bo team. Si un dirigente of un miembro di direktiva no por komport'é riba banki, e no mag bai riba banki, e tin ku bai tribuna. I te asta mi ta bisa Loti, si bo ta sinti ku un hende den un kampionato a bira poko molestioso, sali, abo komo presidente straf e pasobra bo por. Straf e dun'é straf pa nan siña. Anto, no gewoon straf di keda sin partisipá na sierto wega, no. Nos mester introdusí geld boete tambe. Nos ta avansando, nos mester esei pa nos desaroyá nos hóbennan. Nos mester kuminsá introdusí geld boete. Ku un hungadó ta haña karchi hel riba vèlt, e mester por paga bintisinku dòler pa e karchi hel ku el a Komité òf okashonal. Si el haña kachi kòrá e mester paga sinkuenta dòler pa e kachi kòrá. Anto e ekipo tin ku zòrg pa esei yega den kaha di FFB. Nos mester kuminsá avansá. Nos a keda kana den tene miedu di no e por kiko nan ta bin hunga bala mas no. Nos a bai haña nos ku futbolistanan ku nos tin doló i kab'é kuné. Anto futbòl di Boneiru lo progresá muchu mas lihé tambe. Topo, Mi no sorry ta pa kontra corta bo, ningun sorry pa corta, pero futbolista. di mes bo tin preguntanan cu bo a haci, nos ke contesta nan ainda, si no bo ta cabi papia Luton ta e chance di contesta nan pa bo. So e programa tin No, cinco pero minuut so mas. Bon? Ya, danki. Nos ta nos ta tende. Danki. Bon. Luti, tur cos bon. Duty, mi sa, mi ta spera di mas siman ta bay drenta. Danki p'e, ami ta haña cierto cosnan caso, ma haña felicitacionnan. Dos pregunta cu a mi tende ta, uno, e B-license, anto dos, e experticia di Joy Santiago cu nos por haci uso di dje. Esey tambe riba e B-license nos ta trahando riba dje, lo bay tin tambe un decision riba dje, cu mente cu lo ta favorabel tambe pasobra no por ta otro. Joy no sa yega e papia cune, pero wak, e posibilidadnan na Holanda pe ta mas cu na Boneiru, anto nan ta scoge p'esey. Ya, ok. Kimen, Joy awe yegi worde, Ja, casi no nos yega comprende worde, bon, sí, pero sí, di mes e tin sí. mas miho oferta na Holanda cu nos por ofrece Nos por akinan. ofrece. Nos ta bay p'e siguiente oyente. Bon tardi rumannan, felis aña den nan den studio. Aki ta Signaldo Bully Rafaela di ATC. Mi ke sa ku e reglanan di FNB a konta pa tur ekipo, pa ATC i e otro ekiponan. Pasobra bia pasá mi tene raya pa tene achi oí tokante di. Esnan ku haña straf, otro haña kuatu wega. E tim di ATC ta tin un un kampionato ku a bai ku kuatu ata sinku hungadó haña un aña di straf pa motibu ku un hungadó di dal un porta dal na Patrick Mayando ku ta mi famia mes haña un aña di straf. Perhudiká e ekipo ku e hungadó i un bala i ke hunga mas. Anto awor aki tambe mi a tene Topo Gigio ta papiando over di duna e hungadónan but pa 20 dòler un raya kachi kwará ku kiko. Mi a bisa Topo Gigio kaba e koe den reunion di veterano ke koe no ta existi aki na Boneiru. Pasobra na Boneiru hungadónan ta wòrdu pagá. Si bo wòrdu pagá bo por bin ke e koko e bin kuné. Si tur hungadó no wòrdu pagá bo por hasié ta komo hay hungadó. Yu hungadó no bin bale ora ei. No. Si danki, danki Bully, danki because mi kitis contesta rato riba esaki. Ami hunga bala na Hulanda Bully, mi ta hunga amateur futbal, hoge klasse, eerste klasse, pero den tur amateur futbal ora bo a haña karchi bo tin bo tin buta mará na dje. Bueno, esaki no tin nada di haber ku profesional si òf no. E ta algu ku bo ta trese pa strukturá bo disiplina. Manera den Concacaf nos ta paga na Nation League. Nos ta paga niun hende, Concacaf ta paga niun hende. Pero si bo karchi el Ta sin ku shan Hollywood. Si bo kachi kora E ta skibí tambe den regla ora bo ta partisipá na torneo Ota di dos Concacaf. kopo hasi pasobra mi no ta partisipá bou di regla o mi ta partisipá. Ke men di ta so asina Na Hulanda tambe ta bisa mi oy importante nos sa pero na Hulanda amateur futbal meskos ku nos ta akinan e ta mará na dje. E ta un parti di ku bo ta trese komo disiplina. Tin nada di ber ku un ador ta profesional si òf no. Si, Luti mi ta kere tòg nos ta yegando na e final. Ba papia un tiki di bo plannan di futuro, di bo pasado. E temporada semper ora nos ta sinta aki nan ta bai pasa hopi mas rie di tur lokual ku mi ta tin ku e ke puntra. Ke men e ta e ta e programa ta muchu kortiku aun. Nos ta bai sigur sigur invita bo Nilton Gabriel pa un siguiente bia. Pero bo ultimo palabranan pa e pueblo di Boneiru pa ku bo pa ku futbol. Bon wak, sigur pa kuminsá awe mi ta invitá henter pueblo pa bin wak e, bo no ta bisa e final di aña pasá, pero Pa mi ke men di ta e desaroyo den futbòl, ke men di nos ke yega na hopi kos. Tur dia mi ta tene kuenta di segunda divishon, pero pa bo yega na ne bo tin ku traha struktura pa bo yega na ne. Pasobra ku mi yega na ne anto e struktura no ta karg'é, ta awa mi ta kara riba laman. Ke men di anto esei nos ta bai traha riba dje, ke men di ku nos ta sigui traha ku tur e forsa ku nos tin na bienestar di futbòl i Mas kos lo bin pa e ki lo tin hopi mas kos na benefisio di futbol. Sí. Esaki ta esaki ta Feliciano, ami ta mira Feliciano dos no ta hoor sinds danki no. Si bo ta sinti ki den ku ora e bisa ta kla ta kla ta. Ke men unda ku mi no kier bai mas raro ku e programa pero mi konosé kaba di tur e biaha ku mi yega mi akinan. Mensen No sere. Sere programa. Sí, mi ta ora den parti ki mi ta kere desea manera lo tin nos kai pasea hoy awenochi bon wega sigur sigur Flamingo kontra e ekipo di Real Rincon e final di aña pasa ami ta tei nan mi ta kere den analista ma papia tambe mi ta kere do Real tambe ayer mi tovallig mi ta ku Real nan asepta Flamingo ta tin miño wega aña pasa pero esei ta aña pasa esaki ta un temporada nobo anto ban wak awe. Kiko ta e sosodé? Ke men esei no ke men nada, pasobra m'a komprondé tambe awe den Koran parese ku Ayrton di el a primití su fanátikonan algu i e tin ku kumpli. E ta skibí den Vigilante. Ke men eksaktamente, ke men esaki por ta su último wega promé ke bai Hulanda, pasobra esei tambe ta skibí atrobe den Koran djawe. Si bo ke bos Koran djawe esei ku Ayrton ta ruba Hulanda. Ke men Luti, nos ta spera un bon wega awe nochi sigur sigur. Mi tambe ke felisitá bo sigur sigur komo presidente. Mi mes ta un ku a traha ku bo sigur gastu ocho aña na nos por ta seis ocho aña nos ta traha huntu kaba sigui ku e bon trabou mi ta kere e benefisio e klupnan ta sintié e hungadornan ta sintié i Boneiru kompleto su fanatikada di futbòl ta sintié danki i te un otro bia. Awe Omira ta ofresé nos kuminda, nan tur ta sali awe riba grill di bay ku web tin un trabou ta hasi banda nan tur loke nan ta prepará awe ta riba grill, no ta haña galiña riba grill, ribs riba grill, pork chop, chorizo, pika, mi sa ku ta pika bal pero un ko pika einan, lomito i filet di piská, nan tur ta sali ku aros òf batata òf frites. Dus bestel bo kumida awe ta kumida riba grill tin aya na Omira. Nos tin tambe Buenaventura's Farm ku ta ofresiendo galiña na granel pa por yama Jonathan na telefon sinku, seis, kuater, ocho, sinku, ocho, shete. Yam'é na e telefon aki i asina bo por haña bo galiña fresku fresku. Tambe nos tin. Kunuku Alei ta habri su portanan bèk ku señora òf señorita Carila Serous ku su kumindanan krioyo i un bar bon surtí. Kuminsando djadumingu 14 di yanüari, dia di San Valentino, si mi no ta ekivoká tòg, òf no? Ah, febrüari. E 14, e 14 ta hopi konosí den mi kabes, e 14, masha kerí pa mi masha tempu. Si tambe Bonaire Grill ta sigui ofresé su kumindanan te ku 11 or djanochi. Dus Bonaire Grill tambe ta ei i e ta ofresiendo su kumindanan te ku 11 or djanochi. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi.